Thu i gen dih ciangin ah tui mah tawh deihtak i kilim gin kei leh, tulaitak a virus pen khan citak a khang in ah, a paw tung in ah virus dam nading kuaman leitung a mu lo e. Gam khempeuh ah siavuan hih zah tam mipil tampi tak a om hangin ah virus dam nading zatui kimu zo lo. Ahi hang a a gen khempeuh a kibang pen bang hiam cih leh tui tam zat in. Tui tam zat in, khut sil in, tui tam dawn in ci hi. Hih in etsakna bulpi hi a, virus bangzah ta zatui a bawlbawl hang tuni dong a mu lo hi. Vangam lut nadingin ah bangbang thu a kigen zongin tui mah hi, Jesu min tawh tui phumna bekin vangam tun ci etsakna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen na dam nop leh khut tam sil in, tui tam dawn in, ci a manin ah vangam thu i tun nop taktak leh pen Jesu min tawh kitui phumna tam theithei gen ciat ding hi hang. Tua i gen nak leh Jesu gam pen pun citak a pung ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Hun hoih hun pha hong pia Jesu i Pasian minthanna ngah tawntung ta hen. Online pan a hong kikhawm mi khempeuh, dam lo mite in damna ngah hen la, suakta lo mi khempeuh in suahtakna ngah ta hen. Hih bangin ah hun sia kawmkal lakah Pasian min phat thei in ah, Pasian thu i gen theih manin ah angtan le ama tungah lungdam thu ko hi hang. In ah, i hun ah pai to pah zizin in ah, tuni a tu tungah kong teel thulu pen bang hiam cih leh, teci a pang khaici. Teci a pang khaici cih ciangin ah, teci cih ciangin ah, nang bang a ding teci na hiam? Tu-in ah pen nungak le tangval a kingaihna pen bang a kip hiam cih leh, teci. Ama a zi a lawmnu a dingin ah a thumanna pen, a pasal pen a numei a ding a teci a ve. Thumanna pen ama a ding a lawm ngaihte teci ahih manin ah, tuni nang pen Jesu a ding teci man na hiam? Satan a ding teci man na hiam? Leitung ciangciang mai-ah Pasian um a teci a pang na hiam? Hih ciang bek a Jesu in hong gum hi lo a, vantung dong hong gum ahih manin, vantung dong teci a pang dingin ah Zion tate mikim khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sim pah ciatciat ni. Lungdamna Johan a lian 12, a neu 24. Lungdamna Johan a lian 12, a neu 24. Jesu in, ken a man takpi in kong ci-in ah, buhhum tang khat in leitungah kia-in a sih kei leh amah bek a om ding hi. Ahi hangin a sih leh tampi a gah thei ding hi. Khat sim lai dih ni. Sawltak a lian 1. Sawltak a lian 1 a neu 8na. Sawltak a lian 1 a neu 8na. Ahi hangin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna na ngah ding uh a, Jerusalem, Judah gam, Samaria gam khempeuh le leimung dongin ka teci na hi ding uh hi, a ci hi. Khat sim lai dih ni. Mate a lian 24, a neu 12, 14. Mate a lian 24, a neu 12, 14. Gitlohna khang mahmah ding ahih manin ki-itna hong kiam ding hi. Tua ahih ciangin mi khempeuh tungah teci ahi dingin Pasian hong ukna hangin lungdamna thu leitung khempeuh ah kilh ding hi. Tua khit ciangin beina hun hong tung ding hi. I simkhiat kammal Topa'n thupha hong pia ta hen. Thu ngen ni. Halleluiah, amen. Topa Jesu kong biak Topa ka Pasian, nangma thu gen ding ka hih manin Topa, online pan hong kikhawm mi khempeuh ahi zongin, tuni hong kikhawm mi khempeuh ahi zongin Topa aw, nangma in Topa ama lamah na kai, nangma lamah na kai inla, a lungsimte a khate uh Topa nangman na uk inla, hih ka genna tungtawnin Topa mi khat ciat aw nangman kilamthakna nong neihsak ding utin Jesu Khazih min suangin kong ap hi. Leitung hun pen Jesu i gen pen tangtung mahmah ta hi. Mate a lian 24na sungah simsuk leng hun bei dingin ah hong gengen hi. Ki-itna bei ding a cihte pen hong tangtung mahmah a, nungkal sungin a Nashville mahmah zong highway ah Mexico te accident in ah, nupa accident in ah, a mawtaw kitai cianga a tate nusia ta e ve. Tate lawmlawm nusiat a pen Ei mitmuh ah zong online pan a kimu ahi ve. I khua mahmah zong piang hi. Tua mah bangin ah ki-itna bei citakin bei in ah, zinling ding hi a cih mah bangin mun khempeuh ah zinling in ah tu laitakin, pultung ding hi a cih mah bangin pultung in ah, gam khat le gam khat kido ding hi, kibuai ding hi a cih hong tangtung petmah, hong tangtung lo khat bek om a, Jesu hong pai ding. Tua bekin sam ahih manin, Jesu hong pai tak ciangin nang Jesu na dawnkha mah ding hiam cih a ngaihsut huai thupi ahi hi. Tu laitakin na lungsim bang tawh kihen a, bangin hong hen hiam? Hih leitung ciang maimai hen aw, Pasian na nawl khin kha hiam? Ngasa, tuipi ah ngasa pen, tui, ngasate i nuntakna tui ahi ve. Tui sungah ngasa pen kilek zialzial, kilek zialzial in ah, a kilek zialzial tak ciangin, tuipi pen deihtaka huih in a mut tak ciangin, a pangah deihtaka huih in mut leh pen tuipi pen a pangah kikhin phei ve. Kinil phei ci ni. A kinil tak ciangin tua tuipi deihtak, hih lamah tuipi pangah kinil tak ciangin tua ngasa pen, ngasa khat tai phei in ah, zia a ngasa pen zia, zia awk. A tuipi nei teng pan nilkhia zo nawn lo ciangin a ngasa pen a tuipi pangah hih ci dan a lum kheukhau in ah, ei, tui hong pai kik lel vak ei. Tui hong pai kik tak ciangin ah, tua tui a hual kik in ah, a hual in ah pen hong tai kik lel in tei ci, a ngak ngak leh a tui pen a kihual kik a ngah, a hih mun pen tung kik nawn lo. Tung nawn lo a ciangin miksi te de hei. I thungetna Topa'n hong dawng lo maw? Miksi in ah khat le khat kiko zia, tua ngasa pen hong pet ciauciau. Khat hong pet ciauciau laitak a man na sa lai nai vet lo. Ehe, a tui hong tung lel in teh ci a, hih dan a ihmu siat in a ngak. Tui duh mahmah ta leh a duh lo bang kipek nuam vet lo. Ei nga a miksi tam tektek, a miksi tam tektek, a ngasa tungah hong tam tektek tak ciangin, ehe, kei kipek kei leng miksi an ding ka hih manin ah, a sawt lo si ding ka hih manin ah ci deihtak hong kipek a leh a tuipi sung hong tu in ah, a bual kikna tui ah hong tu kik hi. Tu laitakin ah leitungah bangzah ta virus om a, na lumna mun ah na om om leh pen miksi an kha nin kha gilo an ding hi teh. Topa'n telsiamsak ta hen. Biakpiakna a pia lo mahmah, a pia nuam lo dan mahmah lupna om om. Facebook khawng tutu in ah inn khawng na khinkhin leh tua ngasa tuipi pangah a tutu na bang, a bang nei ve. Kipek kei leh tui sungah tu lo ding hi. Kipek kei leh si ding hi. Tua manin ah tua na kipekna ding mun pen lamtual ah kipek in ah biakinn zuan ngam in. Halleluiah. Halleluiah. Virus, virus nei lauten pen mi lausuah a, Jesu nei taktakte pen mi hangsansak hi. Halleluiah. Mi lau suahsuah, mi lau thuahthuah in ah, ei na leng lau. Ka khuapihte khat in ah sikha gen in ah nungak khelna a om takpi disa a ciang ngam lo, nungakten giak suak ci a. En khemkhem in mi lau suahsuah in ei na leng in ah lau suah ngop. Tua dih deih lo hi hang. Pasian biakinn mah zuan tangtang ding hi hang. Na lungkham laitak, nat le sat na om laitakin zato a sihna om lo maw? Om lua hi. Cina khempeuh in inn a kiom cik lo a, nat citak a kina ten pen inn a kimawk lo, zato kizuan hi. Zato a damna om maw? Zato a mi a si zaw hi ve. Leitung a sihna a kipelh thei inn khat zong om lo a, sihna zo a a nungta kik Jesu inn mah a muanhuai pen ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Abraham ta Isaac Pasian in sam hi. Aman zong zi nei hi. Ta nei hi. Pasian sapna Kanaan lei a tel laitakin haksatna lianpi tung hi. Bang haksatna lianpi hiam cih leh kial tung hi. Kial tung hi men tua Kanaan leitang a kial tung ahih manin aman zong a zi a tate a khualna man hi ve. A tate a khual man hi ve. Egypt gamah tai ding na ngaihsun ta hi. Egypt gamah tai ding ngaihsun tak ciangin a khentat phet lianin Pasian tua Kanaan leitang a nusiat phal lo a, Isaac aw, Isaac aw, Kanaan lei panin paikhia ken la, Egypt gam peuh pai ken. Tua na omna bangzah tak hamsa mah ta se leh, tua na omna bangzah tak kialtung mah ta se leh, tua na omna bangzah tak khimpi zing mah ta se leh, Egypt gam peuh ah pai ken. Egypt gam peuhmah pai ken. Egypt an peuhmah ne ken ci-in ah Topa'n thu piasuk pah hi. Pia bek tham lo in ah, Kanaan leitang ah a kial mahmahna munah Topa'n pen Isaac pen khaitu dingin a sawl hi. Kialtung ahih manin, guahzu lo ahih manin lei pen cip mahmah kha ding hi. Lei pen cip mahmah kha ding pen to le pen a tu bang pen tawn tangtuan baubau kha ding ahi ve. Tangtuan baubau kha ding a, deihtak khai a tuh tak ciangin ah vui khol lo mahmah ding ahih manin, a tuhte mahmah khat le khat pen vui khun kiliah ding ahi ve. Buh tuh ngei ten thei dih ven cin uh. Ahi hang Pasian sawl ahih manin aman tuh veivei a, tuh veivei ahih manin tua kumin a zah 100 at hi. Tu laitakin i omna leitungah bangzah tak kialtung mah ta se leh, i nungsang thu zu le sa pai kik ding peuhmah Topa'n deih lo a. Halleluiah. I nopsakna Pasian deih lohna ah pai kik ding Topa'n deih lo a, si tawh a lei, kha tawh a phuh a pawlpi lungdamna thu mah khaici a tuhtu Pasian khat thu a gengen Topa'n nang le kei in teel hi. Halleluiah. Halleluiah. Isaac in ah lei a tuh lai, lei a tawh laitakin ah a tuh pen tangtuan baubau kha ding hi. Tu laitak na lunggim laitakin ah bangzah tak thu na ngen zong a, na thunget pen pai kei kha mah inteh. Ahi hang Pasian tawh kiho na hih manin Topa'n a gah ngahsak veve ding Topa'n thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pasian pen nang hong huh nuam a ready den hi. Nang hong huh nuam, nangmah hong gupna hong pia nuam en leitungah mi bang pai hi. Hih zahkan a itna thuk leitungah om nawn lo hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Jesu leitungah hong pai lai-in ah, Jesu leitungah pai lai-in ah, Zekhe in ama thatang hat thu tawh Jesu zon sawm, Jesu muh sawm. Zekhe in a leitungah pai, Jesu leitungah pai lai-in ah, Zekhe in pen ama thatang hat thu tawh Jesu muh sawm a, ahi zongin ama thatang hat thu tawh mipi nawk zo lo hi. Mipi nawk zo lo mahmah ahih manin, ahi zong Jesu i paina ding munah aman ngak. Lungsim khempeuh tawh zong ahih manin, Jesu in a ngaihsutna lungsim khempeuh tawh a zong Zekhe phual hong tung ta. Phual hong tun tak ciangin ah Jesu, Zekhe pen theitek tungah tukheu khau in ah Jesu in ah, Zekhe aw, hong kumsuk in, na kong suk, kong tam ding hi ci. Zekhe in ama thatang hat thu tawh Jesu muh a sawm lai-in nawk zo lo a, ahi zongin Jesu in Zekhe kam a lawh tak ciangin, Zekhe min a lawh tak ciangin, tua ama i nawk zawh loh lampi pen Jesu kam mahmah in vangsak in ah, Jesu kam mahmah in ah dopaisak hi. Halleluiah. Ama thatang hat thu tawh mipite phul zo lo hi ven. Phul zo vet lo a, amah tomci lailai. Tomci lailai, phul zo lo lua. Ahi zong Jesu in Zekhe a cih lian leh, a Jesu aw mahmah in pen leitung ama nawk zo lo, ama i ngaihsut zawh loh daupaina mavanna khempeuh ama i a hong hanhan hi. Halleluiah. Halleluiah. Tulaitak a sanggam u le naute, nang i thatang hat thu tawh Jesu na zon leh na gim kha ding hi. Jesu nang tungah hong lungkim ding a thupi hi a. Nang deihdan a biak ding Topa'n thu khung lo a, nang i ngaihsut ziauziau tawh gupna ngah ding a, gupna a ngah thei ziauziau ding Topa'n thu khung lo a, ama i lampi thukhung mah, Lai Siangtho mah lem a, gupna thu i zon ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Teci a pang khaici a men, Jesu a ding a paipaina thatang hat thu tawh a pua, a upna deihtak hahsuah lo a phu tantan. Zekhe upna Jesu in ah a tawpna tangtunpih veve hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua Tua ahih manin ah Pasian in ah leitung mi khem, leitung a bawl masak in ah, leitung bawl in ah na khempeuh bawl hi. Tua khit tak ciang Adam bawl a, Adam a bawl tak ciangin ah nuntakna hu a nguat khit tak ciang nungta. Tua bek tawh, Adam a bawl bek tawh lungkim lo in ah a zi dingin pen Evi bawl hi. A zi dingin khat bek bawl a, a zi dingin khat bek bawl a, hih in etsakna lianpi ahi hi. Hih Adam pen a zi dingin ah hih Evi bawl phot ning in ah, deng ciangin ah a pong, a khi aw kituak kei leh khat bawl beh ning ci-in ngaihsutna tawh Topa'n bawl lo a, Adam zi ding pen khat bek mah bawl a. Hih in etsakna bulpi hi a. Korin masa a lian 15, a neu 45, 47na bangin gen hiam cih leh, a masa Adam pen leitung leivui tawh kibawl hi a, a nunung Adam pen van panin hong pai ahi hi. Hih in etsakna pen Adam cih pen hong pai ding mipa Jesu etsakna hi a, Jesu etsakna ahih manin Jesu in si tawh kha tawh a phuh a pawlpi bek, khat bekbek pen vangam tung ding ciang phut ahi hi. Adam zi ding pen nih le thum bawl lo a, ama i zi ding pen khat a bawl mah bangin Jesu i zi ding pen Pentecost in a upna a sang tek bek ama zi ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni in ah sanggam u le naute, Pentecost ni a Jesu i phuhsa pawlpi, Jesu i phuhsa upna tawh na kibat kei leh Pasian i khutma tawh a bawl hih thukhun hi lo hi cih na ngaihsut theih ding thupi ziau hi. Lawmte khat in ah, sut no aw, nang lah Facebook ah khahkhah cin an om na uh. Ahi zongin hih Lai Siangtho pen a taktak a ci leng Kamkhuathangte pawlte hi a, Tuiphumte hi a, Trinity te i te hi lel lo hiam, nang Trinity ci. Hamsa lo. Trinity cih kammal mahmah Lai Siangtho sungah om lo man. Trinity te Lai Siangtho a nei lo zaw na hi vua. Oneness te Lai Siangtho pen hong khetkhetsak na ve vua. No na neih lopi uh na khen vua. Ko ka neih lopi uh no hong khetsak hong huh hi uh teh. Thusiam zo leng cin uh, puzu kong kholh ding hui, ne civil vai mahmah leng. Yang Topan Jesu in ah ka Lai Siangtho tete puzu na khon ci lo ciang ei tua dan gamta lo ding hiam? Halleluiah. Halleluiah. Hih Lai Siangtho pen Piancil pan Mangmuhna dong Trinity ci om lo men. Hih Lai Siangtho mahmah pen oneness te Lai Siangtho ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih upna a manzia maw? Hih Pentecost upna Pasian phuhsa pawlpi a manzia. Tulaitaka i UPCI makai David Ballard le Tuiphum makai penpen pa kidebate, kikum. A Tuiphum pa pen cimawh lua cianga a tawpna dawn thei lo in ah, tua dana tui dawn ngawp e. Bang hang? En mi lai-at sim lo. Pasian kammal tawh kop ahih manin Jesu in hong koppih a, a nungta khaici tawh kop den ahih manin Topan guallelsak lo hi. 1998, 99 kum ah David Ballard le Muslim te khat kidebate a, a kidebate tak ciangah ei pawlpan zo, David Ballard in zo, cittaka zo. Zo a cianga, a zawh tak ciang hih tenga USA gam le Canada sunga Muslim te kiho pen bang hiam cih leh, Pasian thu limlim maw, samsaute ahi zongin niktual tengte peuhmah tawh kikum kei un. Hihte i upna man ahih man i zo kei ding hi ci hi. Hih oneness upna pen cikmah hun mipil misiam um ta pen hong zawh thei lo upna hi. Bang hang? Jesu tawh kop hi. Halleluiah. Tua ahih manin sanggam u le naute aw, UPC ka hi a, Pasian pawlpi, Jesu pawlpi ka hi na cih leh, nang pen bangci mi in hong up hiam? Lamlam in samkhawng tomsak le la samsansak cih pen a tai thei laimal tawh kituak lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Mite in hong et bekbek in maw, UPC hi, hihte pen Jesu um hi ci hong tel ahih manin, Mangkang USA ah hih dan in ah sawltakte upna a neite in pung ahih manin, Kawlgam, Malaysia, Thailand a omte Ko USA omte pen nasia mahmah hi ung. Halleluiah. Halleluiah. Ei pawl pen ken nuam ka sak dan. Ei Pasian khat umte pen nuam ka sak dan. Biakinn i din tak ciang nik bawk teng samsau lam dialdial. Pawl dang khong pai leng ka laisai nai ka la bang. Hih tan khong teng suk ngop. Ka laisai hihte biakna Pasian a phatphat huang. Koi ci dan ei ci. Ahi zongin ah eite i theih nai lo. Ei Lai Siangtho tawh nungta den ahih manin, ei Lai Siangtho, ei Lai Siangtho tawh kizem ahih manin a nungta Pasian kammal tawh a kopte i hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in ah Israel-te tungah thu, Kanaan gam, nopsakna gam a luah ding tak ciangah thu tampi pia lo hi. Thu tampi pia lo hi. Leitung a puapa, leitung mite khat le khat suan le khak thupha kipiak ciangin bangci kipia hiam? Ken bang, kei bang mihau mahmah hi dingin ah, ka tate kam ka vaikhak ciang bangci, ta aw, kei bang ka beh pen guite hi hang, ei beh pen, ei pen tua tuimang khuai hi hang, ci-a thupha kipia damdam in ah, a tate pen theisak ngah vive kipia hi. Ei Lai Siangtho in tua na ci peuhmah hi lo hi. Israel-te aw, za un, eite Topa Pasian Topa khat bek ahi hi. Tua Topa Pasian pen na lungsim khempeuh tawh na it ding uh hi. Lungsim khempeuh tawh it ding pen Topa Pasian khat bek hi a, tua pen na pai uh ciangin tala na suang ding uh a, khut ah ahi zongin bang tungah na suang ding uh hi ci hi. Sanggam u le naute aw, eite i up ding, bang ah i gen ding, bang ah i suan ding, bang ah i suan ding, khut ah i bulh ding, bang hiam? Pasian khat bek ahi hi. Halleluiah. Tal tungah suang cih tak ciang bang hiam? Numeite samsau a dialpak khua pulpit ah deihtak na lam pen tal tungah Pasian thu gengen na hi ve. Dialpak khu lo a pulpit tungah na din leh Lai Siangtho langpan. Lai Siangtho in khu un ci ven. UPC hih pen nuam mahmah hi. Bang hang ciah thuman thutak ei phuah i peuhmah lo a ciang. Thukhungta tawh, thukhungta hih nuntak pen nuam citak a nuam hi. Leitung hun sia tektek mah ta se leh ei pen nuam citak a nuam a, bang hang? I Pa Jesu tawh kimu ding ahih manin. Leitungah zong nuntak nuam i sa Jesu hangin, Jesu hangin vangam tun ding zong nuam i sa, i lawp mahmah hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian Adam pen zi khat le nih pia lo a khat bek a piak mah bangin, tua lungdamna thu nang le kei a um Zion tate hih mah bangin Pasian in ah Adam te nupa hong khem. Gen suk lai ding a, Adam te nupa hong khem in ah Pasian in khem hi lo, gulpi in khem. Deihtak gen nuam lo kisa. Nui mel lo na hi ciang vua thu a ngai vet lo tawh kibang e. Adam te nupa pen kuan khem in cih leh gulpi in hong khem. Gulpi in hong khem tak ciangin ah Eden huan mahmah panin Pasian pen amah hong pai ding gen hi. Eden huan mahmah panin ah amah hong pai ding a gulpi tungah gen a, gulpi tungah Satan tungah phu a lak ding pen Eden huan panin ah Pasian gen pah hi. Nang numei kikal le na suan le khak, ama suan le khakte kikal ah kilang nei in ah komsak ding hi. Amah in na lutang hong sunnim ding a, nang in ama khetul na sunnim ding hi, na sun ding hi a ci hi. Hih ama suan le khak a cih pen bang hiam cih leh, numei sung pana suak suan le khak pen kilang neihna om ding a cih pen bang hiam cih leh, mawhna a bawl masa penpen numei ahih manin, mihing mawhna a tankhia dingin numei sung mahmah pan Jesu hong suak hi. Jesu hong suak in ah, tua Jesu numei sung pana hong suak in ah, Satan heh citak in ah, heh in ah, do citak hong do a, nasep a kipan ma-in do citak hong do hi. Do citak hong do ahih manin, tua Eden huan ah Pasian a genkhol bek hi lo in ah Ezekiel in zong gen a, Ezekiel a lian 36 a neu 35na a sim leng bang ci gen hiam cih leh, hih leitung pen, hih leitang pen gammang tulak a bang ngei hi napi-in, tu-in Eden huan a bat na le a kisuksiatna, a kiluhgawp, a kisusiacip khuapite pen tu-in a muanhuai kulh tawh ki-umin a sungah mite in mi a tenna thu mi khempeuh in a gen belin nei ding uh hi. Eden huan na, Eden huan nopna pen hong tung kik ding a ci pen Jesu mi bangin pai dingin aman Eden huan na nuntak tawntungna hong gen ding ci Ezekiel in na gen hi. Jesu mi banga hong piang ngei. Jesu a mi banga hong piang ngei tak ciangin ah, na lamdang a bawl tak ciangin ah, a dang tawh bawl masa peuhmah lo a, Jesu na lamdang a bawl masak penpen bang hiam cih leh tui. Tui bawl masa pen in na lamdang leng, tui pen lenggahzu suaksak. Tui pen lenggahzu suaksak. Jesu in na lamdang a bawl masak penpen tui hi a, Jesu i sep bang, Jesu i nung ka zui taktak hi na cih leh pen, ama min tawh kituiphumna pen nambat khatna na koih kei leh pen Jesu mel a sun lo hi tei. Topan telsiamsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Leitung ah hong piang in ah, na lian tampi hong sem ta, hong sep tak ciangin ah Farisaite in ah, mipil misiamte in ah Jesu kiangah na lamdang gen hi. Na lamdang a nget tak ciangin ah Jesu in ah bang gen hiam cih leh, deng a i Lai Siangtho sim pen bang hiam cih leh, ken a man takpi in ah kong ci in ah, buhtang khat lei a kiat masiah, lei a kia in hong po masiah pen tang tampi pha thei lo hi. Farisaite in na lamdang gen leuleu. A nget tak ciang Jesu in na lamdang hong lakin a cih tak ciang Jesu in Jonah limsim loh kipiah lo ding hi. Jonah limsim loh kigen lo ding hi ci hi. Tua tang khat khaici tang khat a cih pen Jesu hi a, tua tang khat etsakna minam khat bek, Israelte bek etsakna hi ve. Israelte bek hi in ah, Jesu in na lamdang tampi bawl, Israel sung mittaw tampi tak damsak mah ta se leh Kanaan nupinu in ah huhna ngen ta. Jesu aw, siapa aw, bangbang hi leh ka ta hong damsak in a cih tak ciang Jesu in bang ci? Tate an nek ding ui kipia ngei lo hi ci. Tate an nek ding ui kipia ngei lo hi ci. Nang le kei tu laitak i kiphatsak mahmah hang Jesu in ui hong cihte ve. Tate cih bang Israelte. Jesu in ah Gentile-te peuhmah ding gupna hong hong lo a, Kanaan nupinu kiangah ui a cihte pen nang le kei Kanaan nupinu tungah a cih hangin nang le kei hong huam ahi hi. Ahi zongin ah Jesu in bang ci, Farisaite in dong leuleu. Jesu in na lamdang hong lakin a cih tak ciangin Jonah limsim lo kipiah lo ding hi a cih pen bang hiam cih leh, Jonah pen tuipi sungah ni thum sung a om khit tak ciangin ah koi tengah lungdamna thu gen hiam cih leh, Nineveh khua gen hi. Nineveh-te pen Israel, Gentile mite hi a. Tua in etsakna hi a, bang hiam cih leh, Jesu si kivui tho a thawhkik tak ciang ei Gentile-te a ding cih etsakna hi hi. Sia Thawng Sian in ah Jonah tui sungah om in tua khit tak ciang Nineveh pai hi ci hi. Peter pen tui sungah a tuahsuk lian leh huihpi nung hi. Jesu kiang a pai nadingin ah, a pai ciangin ah ci hi. Jesu kiang i pai nop taktak leh tui sung mah tuak loh phamawh hi ci a, Sia Thawng Sian gen pen mansa mahmah ka hi ve. Halleluiah. Tua manin ah Jesu in ah tua a genkhol ma pen amah hong si in ah, amah hong si tak ciangin ah bang ci vaikhak. Denga a gen Kanaan nupinu kiangah tate an nek ding uite kipia ngei lo ci kam hong zang nawn lo ta. Jesu hong si hong thawhkik tak ciangah midangte kaikhawm lo. Jesu si hong thawhkik tak ciangah kuate kaikhawm? Ama i nungzuite hong kaikhawm a. Nidang lai-a mihing 5000 ka vak, mihing 4000 ka vakte koi teng om hiam ci Jesu in thei lo ding a ve. Tuate kaikhawm lo. A na lamdang bawl a mute le a nekhate kaikhawm lo a, Jesu in kuate kaikhawm hiam cih leh ama nungzuite, sawltakte kaikhawm hi. Sawltakte kaikhawm in a kaikhop tak ciangin bang ci vaikhak? Diang a i sim Lai Siangtho Sawltak a lian 1 a neu. 8na sungah, Jerusalem pan kipan unla, Judah gam, Samaria gam, leitung khempeuh ah ka teci na pang un. Minam deidan nawn lo inah Jesu inah lungdamna thu a gen ding sawltakte kiang pia. Sawltakte kiang pia ta. Sawltakte kiangah pia ahih manin, sawltakte in a ngakna ni hun zong Jesu in gen cian a, koi munah gen cian hiam cih leh Jerusalem ah ngak un. Jerusalem ah ngak un. Mundangah ngak un ci lo, nice kawngsil ah ngak un ci lo a, Jerusalem ah ngak un. A ngakna ding mun pen hilh cian sitset hi. Jerusalem ah lungdamna thu koi teng pan a, minam deidan ding ci nawn lo a, leitung mi khempeuh gen un ci ahih manin, Jesu in minam deidan nawn lo. Pentecost ni panin ah Jerusalem ah ngak un ci a, a tangtun, hong tangtung peh ta, Pentecost ni in ah Kha Siangtho hong kipuak, hong kipuak tak ciangin Peter lungdamna thu hong gen ziazia, lungdamna thu hong gen ziazia tak ciang mite pen a lungsim uh vu bang a na sa, vu bang a na sa, vu bang a na sak ciangin Peter in, "Ei, ei, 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 no piangthak ta uh tei, lawm mahmah tei, ei, kam tuam paupau." Peter in tua ci ziau lo. Vu bangin na sa ahih manin, sawltakte kiang bangci gamtat ding ka hi uh hiam ci hong dong hi. Tua ahih manin nang piangthak a lam lo a na om thei, lam nuam, sun le zan a lam nuam, thu ngen citak a na ngen nopna pen pianthakna hi lo a, gamtat zia ding sawltakte dot ding ahi. Midang dong ken, lam nopsa thu ngen thei lo a na om pen lawmna bek hi a, tua khit tak ciang sawltakte pianthak dan pen na dot ding ahi. Halleluiah. Pentecost Kha Siangtho tawh kidim in ah mi khempeuh a lungtang vu bang na a cih tak ciangin Peter in, "Ei, kam ta," ci lo. Tu laitakin ah mi tampi takin ah, "Kei ka piangthak hi." Lawp lua kisa, sun le zan thu ka ngen zo hi. Kikhop pai zong ka lawp mahmah hi. La zong ka sa nuam hi. Thu zong ka gengen nuam hi. Thu ngen leng khitui luang ka kapkap hi. A cih pen Pentecost vu bang a na sak ciang hi a. Tua pianthakna man taktakte in a siate dong lo a, sawltakte dong a cih man, nang le ken Pentecost a pianthakna na dot nak leh Peter in bang ci, "Ei, no vu bang a na sa maw? Mai nipi a kikhawm vo aw, piangthak tua zah," ci sayan kauh vet lo a. Na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh kituiphum un ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Piangthak a lamlam na ciang pen vu bang a na sa hi a, tua ciang gupna kingah lo a, a nuai a piangthakte nuntak nading Peter na sian pia suk hi. Peter in, "Na mawhna hong kimaisak theihna ding Jesu Khazih min tawh kituiphum un." Tua ciang tawh kam lo. Tua hi leh Pasian piak hong Kha Siangtho na ngah ding uh hi. Tua tawh kam lo. Tua tawh khawl lian leh Jesu min tawh kituiphum ding, Kha Siang kam tuam pau ding gupna ngah hi ziau ve. Peter in tua tawh khawlsak vet lo. A nuai a 41na sungah bang ci? Hih khang gilo mite kiang panin nomau mahmah kikem un. Vangam lut nading pen Sawltak a lian 2 a neu 38na vangam lut nading hi a, tua vangam a lut nuam taktakte i kikep dan ding pen Sawltak a lian 2 a neu 41na, hih khang gilo mite kiang panin nomau mahmah kikem un ci hi. Na zi kem in hi masa lo, na ta kem in hi masa lo, na pasal kem in hi masa lo, vangam na lut nop leh nang mahmah kikep dingin pen Pentecost in thu a kipuang ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua teng panin a Peter te lungdamna thu hong gen ziahziah ta. Mi tampi tak in um ahih man tua ni-in mihing 3000 kituiphum hi. Tua pen Sawltak Paul in Rom a lian 3 a neu 29na bang ci? Pasian in Judah mite Pasian bek ahi hiam? Gentile te Pasian zong hi lo ahi hiam? Hi mah hi, Pasian khat bek om ahih leh Gentile mite Pasian zong ahi hi. Pasian khat in deidan nei nawn lo a, Israel-te ading bek hi lo a, nang le kei ading Pasian ahi a, Jesu ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin ah Israel-te tungah Mosi pa khang pana, Abraham pana, Mosi te gen bel pen Israel mi ahih nak leh vun at ding hi a. Vun at ding. Vun at ding ahih manin ah vun at kei leh Israel mite thudong a Judaism ten vun at. Israel upna na up nak leh vun at ding. Ahi zong Pentecost in ah Jesu in ah vun at un ci nawn lo, Sabbath tang un ci nawn lo a, vangam lut ding Jesu min tawh kituiphum un ci ang tangko ta hi. Tua pen Lai Siangtho lui-ah, Thuciam lui-ah Late David in na gen hi. Suangpi, leitungah suangpi tuibual suaksak a, suangmei ciktui a suaksak Jacob Pasian omna, Topa omna ling in. Nidang a Israel-te i vun dawhna na suang pen Pentecost in ah bual tui suak ta, tua bual in Jesu min tawh tuiphumna hi. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in ah si kivui thokik a nungzuite kiang bang ci gen? Leitung bup khempeuh ah vak kawikawi un. Lungdamna thu na gen un a cih ang tangtung ta. Leitung gam khempeuh ah hih lungdamna thu a kizak lohna gam om nawn lo. Leitung mi khempeuh in hih Pasian khat um ta. Nungkum mahmah in zong ei UPC ten pawlpi a kisilim pen 2000 val phut. Pawlpi om nai vetvet lo na munah pawlpi phut ziahziah ahih manin, nungkum a tam phut ahih manin, tukum a bang hang virus hong piang, bang a tukum a mite linglawngsak ding piang. Jesu kam gen tung hi ven. Jesu in 24 Mate sungah bang ci gen? Leitung bup khempeuh ah lungdamna thu a kigen khit ciangin kei kong pai ding hi ci hi. Sanggam u le naute, leitung hun hong nai mahmah ta hi. Tua hun ciang kihna khat le khat kihna hong bei ding hi. Mi khempeuh in hoih hi a cih laitak kong pai ding hi. Kihna bei lua kisa. Hih virus mahmah in kihna bei si ven. Sia Michael kiangah, "Sia aw, ziah pulpit a na lethatte gentehna," amah hin siaten pen a lethat cianga nupa kiteng nat le sat a nei zongin ka kem ka khoi ding hi, kilethat cianga kici damdam. Virus nga le uian piak a kipia. Kihna bei ding a ci pen Lai Siangtho in tua virus mahmah tangtung ahi ve. Leitung hun a nak nai dan tunglam a pa nak nai lo hi ven. Leitung khempeuh a kigen khit cianga kei kong pai ding a ci pen Jesu kam gen hong tangtung lo mahmah ta ahih man sanggam u le naute aw, nang bangci muan om thei lai ding na hiam? Tua ahih manin nang pen Jesu a ding teci muanhuai na hih ding thupi ta hi. Na upna tawh Jesu in gupna hong pia lo ding a, nang upna mahmah Jesu in hong kal ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tampi tak in Pasian thu khauh taka gen hi. Khauh taka na gen hangin Lai Siangtho tawh a kituak kei leh Satan mizat hi teh. Mun tampi tak kizuan mahmah gam a, bang hangin Pasian biakinn bang hang kizuan ngam lo hiam, ngaihsun leng khasiat huai mahmah hi. Sanggam u le naute, nang leitung un bangzah tan sia semsem le ei Khristiante belh ding, Pasian khat umte i belh ding pen biakinn ahi hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Jesu in nang le kei pen khaici, teci a pang khaici. Nang bang teci pang na hiam? Na launa teci pang na hiam? Mi a dingin teci pang na hiam? Jesu in midang a ding teci pang ding deih kei vaw. Ama ma a ding, ama sihna, ama thawhkikna, ama i vangam, ama i nopsakna thu a gen ding pen nang le kei in tel hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Halleluiah. I genna khempeuh Topa'n thupha pia ta hen. Na sia Michael in ah hun zaw lungdam kohna neisak le maw. I vekpi in dingto in.